Uvelaphi? Uvelaphi kunini ndikufuna? Hayi bo, shoma ungandifonela nje kufunayo. NdikuWhatsAppele kaloku bendifuna ukubayisela uba bendipha izolo. Bendipha kwaMary izolo ndiyophuma. Uye wayintoni? Hey, usawuyazi. Shi, akandivimba ukutya. Hayi qale intoni ukutya? Qala ndikufunile qala mna. Hayi bo. Look at me. Ndihamba ndisitya mna. Kwakhe still Mary sendinezigigaba. atsho hamba kucepha rusileyo. Uchama Xa ngibani yena? Yazi bekupheka la mntana wakhe. Ndingatya ukutya komuntu awutayo mqala. I-outer rendala ebuye emini. Nkosi yami. Eyakhe. Kaloku thina singabazalwana sikukutya ukutya kwabantwana ba-awutileyo. Iwesi zebra. Andiyityi zebra. Mnyatyi zebra wena? Asoze ke hayi ndaqomba ayike ngoku engesezithwele impundu zakhe la mntana emane uyanyenza yimane singathi yambona. emane sithi mama khona xabana umfundisi. ke kaloku umbizele ekitchen umama yakhe mama caba ndiqomba inoba zingam apha hayi ke bandigqiba kule pati ngoba kwathi idanye izibane kwathi idanye hayibo kwenzeka ntoni ngoku aphelelwe ngumani. hayi uyathakatha uMary kaloku akunizibane zove sezithi idanye usogqiba uyayilungiselela ukuthi hayi load shedding ndiyaqonda load shedding njani ilaytriki phandle layitini uyathakatha kaloku uyathakatha kaloku beke kwakho ixhwele nje lapha yana hayibo awuyazi into enjalo hayi ndabe ndiqonda uba ndiyikhathela ntoni inyama yabo yezebra enuka into endingayaziyo hayi awurayithi ungatyi apha. yhu kukho nalaa Dani ke sana wathi uDani awuzophakelwa apha awuzophakelwa igrocery duru lumamotheni lo ndamjonga ndathi hayi boy look at me nicely do not test me. Kaloku kufanele nditshilo kuye ndathi listen my son don't you ever come at me like that. Ndaphuma ndahamba uMary ke lo uthanda uboleka i-20 zeswekile kum ngoku izolo bandijongela ingathi ndinto nje inyama yabo eyoyikekayo ngathi yirabha eplatini bayiphaka kaloku sana ngeli xesha ndiphumayo xa ndisithi ba Mary uzundifowuni ingathi yirabha eplatini laa mntana akhe ziphethe ke kuyizozibeka etafuleni xa ijonga laa nyama ndaqomba ncede kwacima nalo mbane wabo. ke akho kwamakhandlela uthi shoma uhamba njani ebumnyameni bethu nani Mary bakhohlakele. senditsho uba noba bendikufuna ukutya kwabo bathi bana ndizawutya oko ndihleli phaa the whole afternoon the whole evening oko ndihleli phaa akandipheke kandithini qho xa ndicinga ngophakam hayi sisikhawuhlale unolwimi kaloku uMary yamazi liyandoyisa ulwimi lakhe sisi ungamthembi kodwa hayi ndiyavala ngawo sihlobo sam akasoze hayi akasoze khawuyeke sisikhe ndephayana mani awusaya phaa uyabuyela. hayi ndiyacinga into yokuba ndilibele icici lam phaa okay ndiwelo licicici ngela xesha kanye kwaba umnyama ke hamba ndakuva ngawe okay into yenza zasikele ukuwhatsappela uyaqonda uza kuwhatsappela xelele yonke into eyenzekayo. hayi sibana wariyayazi kaloku hawu ndam ndithembe wena. Okay sure. okay ke sisi okay ke ne Zikuphe Mary zikuphe. Kakade zifuna ntoni into zame erumini Mary? Hayi meza. Kaloku endlini ndiyaqoqosha mna endlini nami. Uzifaka ekamereni. Sowuqhelela ndlu yakho idie makari lento ubona inyoka ezingekhoyo. Meza sapha into zami. Into ndingathi into ezinhle zonke ndingathi ezinkazana. Ngamabhanyabhanya. Hayi suka yini into zakho? Sapha. Shi. Ingathi zinhle. Uyakuzintsha. Yini mwenza into ufaka kangaka? Zintsha. Ude uthi inyoka yathi ha. Meza. Bubawela kuwena kwalapha endlini nami. Hayi meza soze mna ndifuna ukutya kwakho mnandi nazo pa imacaroni nonke izinto nazo ndinkinqile meza. Zatyiwa inyoka. Hayi meza itshenje iflower. Hayi meza. Ingakanayo. Meza. Kangazincedile izinto zakho bendisendiqomba agcwele endlini nami. Ndendiqomba nami meza noba ufuna ndiyozithatha apha ekamereni meza. Ndiyakubona mani ndiyatsho mani ngathi ufuna ungena erumini. Hayi uyawubabhuzelisa laa ntwana yakho nothi mna hayi meza. Akanthenga nqa nguwe mna uzibonela ingathi ulicigilise. Ndikhulule Mary. Ingathi uyilaa nyoka buyibona phaa. Ayini umeza atazothatha ezanto abarhonya. Hayi amankazana omeza lala ngeento ezimdaka. Hayi nasi awunqabe. ndinqabile hayi bo zange ufike njena wena
hayi kalo mina kwathini ungenza apha ndiuqalele uba yho kuzawuba mnandi apha kona ingasutyeni andiyaye ndaqonda uba ama ndinentloko and kokushushu wabashushu walamini ndaqonda uba ama ndilali so sike ndizokroba ngengomso and ndafika ke nyhani ndafika ngengomso ndakuphathela izibilibo ndikubekele izibilibo undibekele nyhani undibekele nto mafurufu hayi ntombi hayi wathi unqabile nawe hayi ndikhona hayi ndikhona qha ke bendilapha ukuze caweni mani feka ukuze caweni feka ukuze mani shi iyanika yethu imali phaa ndayibona kusam hayi suka sibana warezo nto ezo uze kumpha ecaweni shi thini thiza yinto ndani ewothi ukhawutsho khona umeri nanga zigwabhuzelisa impundu apha kule uyazigwabhuzelisa usesenyuka mani ubufuna ntoni na umjimba umgaka kaloku umeri kuthi ungene ekamereni ngoku uyetyeba kubekho nalapho kweyakhe ihleli nje ibhizi ungandixeleli ihleli nje ungandixeleli ngaloo ntwana akamenzi sisiphukuphuku sentwana ndingasazi noba sisukaphi siphukuphuku zombini uthi awuzibonele ezaa nto bathandane ngoba uphukuphuku bayathandana zazo zaa nto ayisuka yindlalo leyana ayiwethu ufuna uzothini na apha uzokhayela ulo mfana walapha bendizothatha iimpahla zam apha bendilelapha ngizothatha iimpahla zam ndifike iimpahla zisekamereni ndiyaqonda uba nam ufuna ndingene kula kamera zintsi ingathi zinto zolala nje ezi bendilelapha ulelapha yho sehle phaa kum uleli apha wena bendilelapha kandiyakhe mandihambe bendilelapha bendilelapha okay ndimkile bye ulelapha uMary hayi lihule hayi what a highlight uyambona umeza ewe la mfana ulincile uthanda uzosela apha nalaa nkwankwe kaMary nditsho yena uphuma ngefestire apha ebheki kwaMary akanxibanga uhamba yi-underpants uphethe ipijama sisi angezi umbono endiwubonayo apha akasebenzisanga umnyango usebenzise ifestire yasebheki awundiva ndithini yiba ndiza kuwe ingathi awundiva kahle efowunini awundiva ndiza kuwe ngoku okay sure ntombazana kunini undifowunela ithini nale nto tyhini hayi uyiphela kade ifowuni ntombi khawutsho mfazi kaloku umeza imbona ngamfana uyinyuri eke ufuna ndiyiphinde ibhityo eli elancila uphuma phage efestini wambaze imbona ibiqhuba kamera zenzayo iimpahla uziphethe ngesandla so akalaqazi mpahla zinjani ezo upheleke koze nothetha akakwazi nothetha ndaqonda uba uMary okwemntontona umntana abantu ubusuku bonke hayi nkosi yam uyambona mosilasisi ibhityo elinje ke khawujonga uMary ngurambo washingi komntana abantu ebenenza igwinya suku bonke undibuza uba bephi ke ngokulaa nkwenkwe yakhe yena nkosi yam ndiyacinga uba inoba benxilile beyike ndambona kaloku namfana eshushu benxilile izolo so wafumana itshansi usisi wa-awutisa kulaa rum yesibili inoba erumini yala awutavi yomntanakhe hayi inkwenkwe iphi ebengakwazi nophefumla ebe-out of breath ndathi what a highlight usibonele khange uyive umzalwane othandaza amazulu ahle angalile ecaweni nkosi yam angalile ecaweni athi kulihlaza ulekazi excuse my language nkosi yam kodwa unyanisile kodwa uthetha inyani tyhini hayi akabawo waphela esithini lo mfana ke ngokosi yam kaloku ndimthathile ndamsapha kwakhe unamandla mfazi akudlakadlaka apha hlala khona andiyazi nebhedi babindawo ndathi bana mfana khawuzisote esana zisote ndabe ndiyamshiyelo hlobo ke ngokuba ndileqa wena ngoMary hayi ndidanile hayi sisi kaloku usudala uMary udala ndakubonisa nje uba ungumntu onjani kaloku sisi usikafika enkonzweni mntakamama iphele yonke loo nto kum yokuba unjalo hayi ithe kanti ungu-hitman
Hitman wo Ben 10. Nkosi yam. Uhitman wo Ben 10. Andiyazi ke yena lo nguBen bani ke ngoku. Yo, ngowesibini kaloku lo. Nala mfana belo naye i-wrestling kuze bafaka i-choke slam bathini kuze ndibe kwelo dabi ndinqanda ndisithini phayana naye cebe beke wangathi uyamzama xa ndisiva bendihletyelwa ngumeza. Hayi ke ngoku hayi baphela abantwana. Hayi ke ayingamile ngoku. Ayo-child abuse xa ibile. Hayi ke ngoku ayibaphelile ayizobagqiba ke nasenkonzweni ke ngoku ayifuna jonke sifula amehlo. Hayi dadethu funa sifula amehlo. Sizokoyika nozala. Sizokoyika nozala abafana because kaloku yena ungubanga nje ohle nje ufuna ubolusa abantwana. Thixo wam. Hayi sisakalunganga. Yesi sengxakini funa sifula amehlo. Hayi sisakalunganga. Akalunganga tu akayo example. Sophinde wavale nasenkonzweni amehlo. Yeah, kuzophinda umjonge njani? Yho, inintsi nalento kule bhedi bawo. Andisedinwe. Yho. Ingathi umnqwazi kameza nje lona. Hayini umnqwazi kameza. He, noba sefikile nasendlini. Thixo. Meza! Meza! Nakho. Kusisi. Uyena? Into lam ndikayona. Hayi ntombazana. Yintoni? Ibhikini. I-underpants. Ixwebhu. Kutheni ko ebhityile lafana nexwebhu leyo. Andangcola. Awumela kamikanga yakhe iphethe. Awuxoka hayi yinopopayi le yino-SpongeBob yala mntwana. Hayi umeri sikhona senzayo. Hayini umfrayishile umbhubhile umntana. Kodwa libale nehlanga. Bethunana ndikuxelela uphume ngefestile. Uyabona ke ndikuxelela. Masishure singekabhaqi. Ndikuxelela ibe ngathi ke ngoku mna ndimane ndokuphathela ulwimi okokoko lungekhoyo. Ubotheba uvana. Bafanas! Mfana! Khawusondele wathi ubhuti. Hello. Molo wethu njani? Molo sisi kunjani? Ndiyaphila nami kuyabanda qha. Kuyabanda. Oh. Usuka phi wethu ngapha? Bindojonga uSam. uSam. Oh, sasihlobo sakho? Yeah. Oh, okay. Wethu izolo ulele pha kwakho? Ya bindele kwami. Alright sisa kwangqa. Mamela man. Benifuna uqonda. Umeza uyambona boss. Ebelele pha kwakho? Belele pha. Ebelele pha? Yeah. Oh, okay. Wena buleli phi? Phandle. Nawe bulela endlini? Esisiyaphi lencoko yakho? Hayi akho nto bhuti akho nto qha hayi akho nto wethu ndiyazibuzela qha ndiyazibuzela. Oh, okay. Yima so wena uleli pha kwasa? Ndileli kwasa. Naye umeza walala kwasa? Naye uleli kwasa. Hayi umuntu ulala kuthini sisiyayo ndibazisa papa inkosi ne? Okay. Mary. Hayi. Wenze into zenziwa abantwana. Threesome. Hawuzenenye. Uzenenye. Hayi ana airtime. Une voice note. Joyce, mamela sisi, andina airtime yokufowunela. Ndigqiba uncokola nalo mfana kaMary ngoku. Hayi uzenenye ngoku. Hayi what a highlight. Uthi bebene threesome bobathathu ebhedini uMary barontontoza. Hayi wethu sisi andiyazi ke sendikufowunela andiyazi le azanayo ngoku. Uzenenye. Ndithi kulo mfana hayibo njani i-threesome uthi hayibo sisi Dan wena zange wa-explora akandiqheli rha ucuma namanyala mna njengabo uzundifowunele xa ufumene le message
undifowunele ndiyagowa kule ndawo ndikuyo zezi ndaba umntu omdala oyenza i-threesomes. Hayi porn star uMary, porn star to the finish.